No nii , tere tulemast kõikidele Youtube'i vaatajatele tänase esiliiga 15. vooru kohtumisele Tallinna FC Flora U21 ja jalgpalliklubi Tabasalu vahel . Tabasalu selle mängu kapsel võitis ja ongi vile käinud . Rünnata leitas keskelt ennuste , natuke ruumi on . Läheb lipust mööda ilusti . Saab ka kasti alla minna . Tuleb löök ja napilt mööda , esimene ohtlik võimalus . Sõidub läbi jälle , seal on jälle kukk . See otsib keskele , Lukas lööb , Lukas lööb ja läheb napilt mööda , polnud üldse paha üritus praegu Roland Lukase poolt . tahtis see tavas olla mingi viga , seda ei antud praegu Kalli Mullin . Läheb sisse , otsib lööki , teeb natuke pika puute . alava löök ja see läheb siiski keskele . jääb sõõduga alama . nüüd saab alama tõmmata sisse , läheb sõõduga Lukase , filigraanse sõõduga , seal ei vahet , alla , palju ja pall käib latis . praegu leitakse vahepealt läbi Pajo , otsib palli alla ja Värat pudistab ja alama ei ulata , aga pall on ikkagi lahti . Toompuu saab puhtaks seda , Kalli Mullin ikka jätkab . Toompuu saab puute , ei saa ikka , ei lähe pall puhtaks , suluseisu ei ole , pall põrkab ja lõpuks ikkagi tundub , et võeti suluseis . liigub rõivas , saab sissepoole , tal on natuke ruumi , tuleb ka löök , aga läheb üle . võidab üle topsikuga . Anepajo ja ennustus saab kuidagi läbi , praegu otsib ka löögi ja läheb natuke teravalt läbi . jääb sõiduga Rõivasse , kes praegu suluseisus vist ei ole , tuleb ka löök ja kas pall jõuab üle värava ja pall jõuab üle värava . Gregor Rõivase viib selles mängus FC Flora U21 meeskonna 1-0 juhtima ja filigraanne valge muidugi Tabasalu endiselt mängijalt Tristan Päevalt , et leida sealt Gregor Rõivas saab sellise sõiduga ülesse  natuke ootamatus värav oli , aga Lukas sõiduga Pajo ja nüüd on Pajo seal päris palju ruumi . ja nüüd tehakse Pajo vastu vigu ja näitab praegu ohtlik penaltit ja saab ka Frank ja Andrei Vanju selles olukorras kollase kaardi , nüüd on taas Tabasalu ikka päris . Pajo versus Kristel , kumb jääb peale ? ja Pajo lööb siit 2-0 ära  valus , kindlasti tõi Tabasalu üle lasta poole ja lõpus endale kaks tükki lüüa , aga Tristan Pajo teeb mänguseisus 2-0 enda hooaja 9. värava , saab enda . ta lõid alles viga teha , saab sõõduga võetud kolimullit leida , kes sõõtu nad praegu omasid . Pajo sõõduga sealt läbi , Alamaa suluseisu ei ole ja 3-0 . Sander Alamaa viib siis Flora 3-0 ette ja natuke lihtsalt tuli praegu see värav Tabasalule . Kalli Mullin saab palli kontrolli alla . Mullin tuleb äärepealt , tal on päris palju ruumi , see leidub , et ette ei jõua , läheb löögile ja ei siiski . tundub , et tava siis . Pajo otsib sõiduga Alamaa . Alamaa otsib teravalt alla , seal on Rõivas Seep ja saab ära vahel , aga siiski mitte piisavalt palli , just omaks ka ja saab seda ette hakata võtma kuke . pall jõuab alla ja Raivo Saar ja oi , no nüüd võta tõesti näpust , et Randväli  löögile ja sealt vist ikkagi lõpuks on Rõivas , aga võttis ka , tuleb hea pall alla , teine pall ja lööb neljanda ka täna Flora ära ja värava autoriks on number 80 Roland Lukas , et saab siiski Flora neljandaga kätte ja sellega annab ka tänase mängu peakohtunik Richard Toom lõpupile 4-0 . päris kindlalt selle mängu Flora võtab , aga ärge tee minge kuskile , sest teeme ka väikse